Ngasigi Wari asi Delhi da leiba Rakesh Kouba Amadi ni. Mahaki nupi sangita amadi mahaki machanupa ani amasu leirammi. Machanupa ahana duna chahi kunmathoi amadi macha atomba duna chahi 35 pharami. Machanupa ahana dugi mamingna Sandip Tourammi amadi machanupa atomba dugi mamingna Ravi. Rakesh na yum anoba masarami. Yum anobadu sabu loibaga makhoina yum aduda honjinduna leirammi. Yum adu yamna fazarami amadi yamna su tourammi. Yum aduda makhoi pumnamaki ka amamam su leirammi. Matam adu school gi vacation thabana maram oibana Ravi numit chupa yum adugi manungda leirammi. Sandip ti college karami. Makhoigi mapa Rakesh builder ama oirami. Amadi makhoigi mamagi masagi beauty parlor amasu leirammi. Makhoigi mayum aduda thabak suduna leiba nupi Ramnika su yum aduda leirammi. Yum adugi mapanda garden macha amasu leirammi. Garden aduda pungkang kanglaba upambi amasu haurammi. Upambi adugi manakta karimata hauramde amadi upambi adugi manakta hauriba napi khara adusu pungkang kanglammi. Ravi gi ka adudagi upambi adu mayek sengna urammi. Amadi upambi adubu hek ubada Ravi gi thamoida karigumba nungaitaba kithup kirum tawba ama hek faurammi. Mahakna rambika dasu garden aduda hauriba upambi asi mayamga manadriba si karigino haiduna hanglammi. Adubu rambika di wafam asigi maramda karimata khanglamde. Mahakna mafam adu lahauk chendama mafam ama oiramgani haiduna khumlaklammi. Nongma ayukama Ravina haukalakpada mahaki managan aduda yamna hakacharami. Mahakna mingselde yenglubada managan adu ngasang nganglammi. Mahaki managan aduda kanagumba mana yamna kanna khollambasu malami. Mado pumnamak adu ubada Ravi mahaki managan aduda kanana khollamlibano haibadu khanpham ama khanglamde. Matang aduda Ravina mahaki kaagi thongnaw adu hangduna leiramba ukhi. Mado ubada Ravina thongnaw adudagi tinkang changlakpa oiramgani amadi mahaki managan aduda chikpa oiramgani haiduna khallammi. Ravina tisad ama lisanduna ayuki chara wananaba ka adudagi tholaklammi. Ravina mahaki haksang aduda yamna nungaitaba ama fauraklammi. Amadi masa adusu yamna sontharami. Mayamba Sandipsu mapanda leptuna leirammi. Sandipna manaw nupada phagi oina managanda tharaklammi. Maduda Ravi yamna kanna lauraklammi amadi mafam aduda wanthaduna tarammi. Ravina wanthakibadu ubada Sandipna mahaknadi adu kannadi thakidabani haiduna khallammi. Sandipna kanna chenkiduna mamapu mafam aduda puduna laklammi. Makhoi anina Ravibu thangduna puduna laklammi amadi mahaki ka aduda tumhallammi. Sandipna khudakta makhoigi family doctor adubu phone tawduna kauraklammi. Doctor aduna Ravi gi hakchang adu check tawrammi amadi sugar low oikibadagi wanthakiba oiramgani haiduna hairaklammi. Haujik injection ama kaplaga sanda faudadi faranida haiduna su hairaklammi. Ravina mahaki tisad adu thangatuna managanda tariba dakfamadu doctor adu da yenghalami amati mase tinna chekpadagi oigadra haiduna su hanglammi. Maduda doctor aduna mase tinna chikhibadi nathe kanagumba mana yamna kanna khotkibagi dakfamni haiduna hairaklammi. Doctor gi wahi adu tabada Ravina mahakna tumbada khotkhiba oiramgani haiduna hairaklammi. Numit adudagi Ravi masa adu inung nungairamde. Karigumba matamda makogadu yamna chiklammi amadi marakta obasu yaurammi. Asitasu natana Ravina marakta amuba mami ama uba horaklammi. Nongma numit ama makhoigi mamaga mapaga adu thabakna maram oibana mayumdagi mapanda chatpa tarammi. Amadi mathangge ayukta mayumda lakani haiduna su hairammi. Sandipsu mahaki college ki trip amada chatkibana mayumda leiramde. Adubu makhoina Ravibu mayumda mathanta thanambadi yadabanina Rambikabu makhoina Ravibu khara yengsinaba haiduna hairammi. Rambika yumki thabak sing adu loisilamlaga Ravibu yengba mahaki ka aduda changlaklammi. Ravi mahaki ka aduda tumduna leirammi. Rambika su ngaihak tumge haiduna Ravi gi ka aduda phakama thaduna makhada tumlammi. Ngaihak leiraba matungda Rambika na mahaki makhori adu kanaguma mana yamna kanna melakpagum tourammi. Rambika na mahaki mathakta nupa ama phamduna leiramba ukhi.
nupa adugi masag adu isuk suksalami amadi nupa adugi mamitagi isu chentharaglami. Rambika lauba phau ngamlamde amadi mahaki mathakdagi nupa adubu inthanaba yamna kanna honarami. Adubu Rambikadi lengba phau ngamlamde. Ngaihak leiraba matungda nupa adu ka adudagi khangmang mangki. Mado pumnamak adu ubada Rambika yamna kirami amadi khudakta Rabigi mabada phone taurami. Sahab, yumda khara thuna lakpiyo, yumda kainoma tauri. Rambika ki wahi adu tabda Rakesh khudakta mayimda laglami amadi Rambika da kaidaure haiduna hanglami. Rambika na yumda thokhiba thoudok sing adu Rakesh ta tamduna leiringaida ikhang khangaudana Rabina yamna kanna laubagi khonjel ama tarami. Rabi bu kanaguma mana phuba sumalami. Rabina laubagi khonjel adu tabda makhoi ani Rabigi ka tamna kanna chelami. Adubu Rabigi ka adugi thong adu manungdagi londuna leirami. Rabigi khonjel adu mahousha ga mannaramde amadi yamna kanna laurami. Maduda Rakeshna thong adubu kauduna thudeklami. Makhoi anina ka adugi manungda okhiba adu thajaba ngamlamde amadi pungangaglami. Rabi masa mathanta masada yamna kanna khotuna leirami amadi Rabigi mamaya dusu taipet tarami. Rabigi mamaya du isup supsalami amadi Rabigi mamaya duda dafam kaya masu tarami. Rabi yamna kanna laurami amadi masa mathanta mahaki makhut ani aduna mamaya duda pangkhota kholami. Mado ubada Rakeshna Rabigi makhut ani adu kanna phajilami. Adubu Rabidi amukasu hena kanna lauba horaklami. Mahaki khonjel adu amukasu hena haurami amadi sathirami. Ikhang khangaudana Rabi tumina leikhi amadi mafam aduda wanthaki. Mado pumnamak adu uraba matungda Rakeshna mahaki mayum aduda karigumba fattaba thawai ama lei haibasi khangba ngamki. Rakeshna khudakta mahaki mamanaba amada phone tauduna wafam asi loina tamlami. Mamanaba aduna maiba ama khangnarami. Rakeshna mamanaba aduda maiba adubu mahaki mayumda khudakta puduna lau haiduna hairami. Adubu maiba aduna Rakesh ki mayumda hek changlakpaga Rakesh ki mayumda fattaba thawai ama leire haibasi irailaina khangba ngamki. Maiba aduna Rabi ki kha manungda sangduna phamlami amadi mamit adu sanduna laison khara sonba haurami. Ngaihak leiraba matungda maiba adu sor honba yamna warakpadagi Rabi ki ka adudagi thoklaklami. Imung aduda leiriba mi pumnamak maiba aduda yamna munna yengduna leirami. Maiba aduna Rabi ki ka manungda leiriba si thawai matanate fattaba thawai kaya ama lei haiduna hairaklami. Maiba aduna mafam asi chahi kaya amagi mamangda Delhi ki jail ki mofam oirami. Amadi Rabi ki ka aduda jail aduda leiramba mi amabu phumlamgani amadi mi adugi thawai aduna ka aduda kanamata changaningdaba oiramgani haiduna so hairaklami. Mado pumnamak adu taraba matungda Rakesh yamna kirami amadi mahaki machanupa ki mathwai adu adumna irailaina manghanpadi ngamoi maram aduna maiba aduda mahaki machanupa ki mathwai adubu kanbiu haiduna hairaklami. Maiba aduna Rakesh ki wahi adu tabada yengoi bungo fattaba thawai haibasina aikhoi mioibada thengba phungamde. Adubu fattaba thawai sing asina nangi nachanupa ki haksangda changbagi lambi amadi phangle haiduna hairaklami. Nangi nataba podama yum asigi manungda leibra haiduna maiba aduna Rakesh hanglaklami. Maduda Rakeshna leite yum asida leiriba potsing asidi aina nouna leijaba ngaktani haiduna hairaklami. Matang aduda Rabi wakal taraklami amadi yamna kanna kaplami. Amadi mamada asumna hairaklami. Ima upambi asida kanaguma malei aina ngasai tum hogulakpada akangba upambi asida kanaguma ma thauri yanduna siduna leirame. Nupa adugi mamitagi isu chentharaglami amadi nupa adu ikang kanglami haiduna hairaklami. Rabi ki wahi adu tabada maiba aduna Rakeshta karamba akangba upambino mahakna hairibasi haiduna hanglaklami. Maduda Rakeshna khangde aisu aikhoina yum asida honjinduna lakhu namida adudagi garden da hoba upambi amagi maramda adum haiduna leirabani haiduna hairaklami. Maiba aduna upambi adugi manakta khudakta chananaba hairami. Rakeshna maiba adubu garden aduda hoba upambi adugi manakta puduna laklami. Upambi adugi manak hek yorakpaga maiba adu sor honbata yamna waba horaklami. Maiba aduna yamna tapa khonjelda
Hojikti ai fattaba thawai aduna Ravigi hakchangda karamna sanglibano amadi mahakna phangliba mapangal adu kadaidagino haibadu khangba ngamle haiduna hairaklami. Maiba aduna Rakeshta khudakta upambi asibu kathallu haiduna so hairaklami. Maiba adugi wahi adu tabada Rakeshna khudakta singjang ama puduna laklami. Upambi adubu hek kakpa haurakpaga Rabi mahaki ka aduda kanna chensinki amadi masa matomta pangkhota khotpa hauraklami. Rabi yamna kanna laubuso horaklami. Maduda Rabigi mama mahaki maningda kanna tanaraklami amadi mahaki makuda adu phajinduna thamlami. Adubu Rabidi yamna kanna lauduna adum leirami. Ravina laubagi makhol adu tabada Sandipsu ka aduda changlaki amadi mahaku faduna thamlami. Amaromdana mapanda Rakesh amadi Maiba makhoi anina upambi adubu yamna kanna kaknaba honarami. Rakeshna upambi aduda singjang adu thaba khudingi Rabisu yamna kanna lauba hingalami. Rabigi maithong aduda dakfam kaya amasu taba horaklami amadi mamaya adusu khuijanba horaklami. Rakeshna upambi adubu hek kakpa loiduna upambi adu leimaida hek takibaga Rabina lauramba adusu khangleplepki amadi tumina leikhi. Adubu makhoina Rabigi makhud adubu hek thadokpaga Rabi amukasu kanna lauba horaklami amadi masa mathanta makhouri adu paiduna kanna melami. Maiba aduna upambi adugi akoibada hauriba napising adu loina kangduna leiba adu urami. Mado ubada Maiba aduna Rakeshta upambi adugi akoiba adu takthoktuna yengsi haiduna hairaklami. Rakeshna mafam adubu hek tawba haurakpaga Rabigi masadu kanna nikba hauraklami. Rabigi mamitagi isu chenthaba hauraklami amadi yamna kanna laubosu hauraklami. Rakeshna mafam adubu khara tauraba matungda mafam aduda khuji anikha pi amubuna kisinduna leiba urami. Khuji ani adu ina pungtei teirami. Maiba aduna khuji adu hek ubaga fattaba thawai sing aduna yum aduda changba ngamliba si khuji adudagini haiba adu khangba ngamkhi. Maiba aduna khuji adu lauthoktuna khuji adugi mathakta laison khara solami amadi gangagi ising asengba chaisilami amadi asumna hairaklami. Karim waruranu hojikti kaisum tauraroi. Numit kharanigi matungda Rabigi hakchang aduda karimata tauramde amadi hanagum normalda adum leiba horami. Adubu Rakesh amadi mahaki family yum adubu thadoktuna mafam amada amuk leiba horami. Rabina yum aduda thengnakiba tamthiba thoudok adu kaupa ngamgani haiba adu thajade. Wari asibu karigumba mayamna pambiba taragadi channel asibu subscribe tawbiramu amadi video asibu like and share amomta tawbiramu. Mathang video da anopa episode anopa wari amaga loinana unarasi habasiga loinana yengthokpam loyang anbana mayam pumnamak taki kainabak yathagni sari.